media korte atum aphan nelitum APHLC 108 Bokajan APHLC LA committee pen kardom pajir-iklo. Lapen nelitum dak Bokajan LA committee along, LA committee atum pen nelitum dak pini dak kechetong an ke Central Committee Joint Secretary anparta Bokajan LA Women in Charge akehaipi Anita Mech alangli henlo madam. Lapen pu Adivasi akhei pen akehai Michael Keshop. Lapen chenglok nelitum dak kaprek an abang ke neli pachini-et-elo. Pini tarik 16 December 2024 nelitum press meet kepadopon alamthe aputhak ke ilitum social media along ta theklonglo. Je la non penap kevangji penap arni la APHLC pu amen nangchekrongdun pen penap arni latum thetan amei kebiji pura asong asong lapen kaprek kaprek dak jongpon dak de tema, setame Sixth Schedule ateng ke alanglitum general ke pinchong un-e, lake paragraph 20 along ke tribal area pusi Sixth Schedule a constitution along ta tokpon dak do. Seta halatum abang ke Sixth Schedule alam ateng pen ta thangta ave. Lasi general si kepha, pine komane a businessman pen chenglok, community kaprek kaprek puta specific jongpon dak de. Lasi halatum aphan nelitum pen pini solangdo Karbi arat atum aphan kepachiniponji pu abang ke manghudun depin pen halatum ke NGO chot, APHLC ahok pini nelitum Central APHLC akehai Sar J I Kathar a president pen kejapon a APHLC henlo. Lapen akaprek atum an abang ke lake kachikrong thap chot. Lapusi neli areng kelok alam pen ithe akipu do. A coward died several times before their death pu alamthe ke lalo, BJP atum APHLC asong aphan nangkaphere ongsi APHLC amen en pensi alanglitum pini klempar. Lalo, lasi nelitum lasi pudampo, alanglitum ke kaprek kaprek abidi pen APHLC aphan jakong nangkapabopji si alanglitum lapuson ke keklem apot haladak komatlo kachepehemphu ponji. Lapen a symbol pen chenglok a flag a color anta alanglitum nelitum pen ke lake akaprek pik si alanglitum klemparlo apot nelitum la nanglitum a media thengno pensi nelitum alanglitum aphan pinrem la non penap kedoji pu aphan abang ke. Lasi kadokave arat atum aphan manghudun depin pen ilitum haladak dunde dasi keme ahokpet APHLC pu kanachikrong atum kali lake, nelitum methang ha mentune pen paragraph 2 subparagraph 7 ke council alo selam nangji pu a case nangkehai tang ta do, latum lahai alam ta ningjeje, lapen mo pen neli puponlo paragraph 20 ateng pen ta alanglitum dak thangta jongpon dak de pulo tangte latum ke kapamanghuji aphan chot. Apor pen elo apot latum ke NGO chot. Lasi political party, politics alam jongsi chingkiji chethanji pulo tangte organization pen ke political atum aphan hara, alanglitum aphan penap Article 244A alam kopusonsi kadokave arat akemang ipengvet kedora chesong rap pen nangji ma pusi alanglitum athe alamthe pi enpon he. Setame organization pen ke pini kaprek kaprek organization atum ta dolang. Je lason Article 244A aphan jongsi kepachunji pulo tangte pini election pen kepahai ali avedetlo. Pini non kikhibom council atum aphan le pudamon, pini MLA atum aphan le pudamon, ha central along, parliament along MP, dak Karbi Anglong NC lapen Dima Hasao pen ala Amarsing Tisso aphan election pen kepahai ke. Komat alongsi hemprek hanglang, alanglitum si pini national party lo, ruling lo lapen la department kethom anta central dak lapen Assam government anpar ke council anta. Alanglitum si hemprek ke kevanlok nangpo, kehang nangji atum kalilo. Hala political party atum ningke ke-un-e, keklemkle le organization pensi ako nonke Article 244A alam kachingvaiji pura kadokave arat aphan kehangpon puke. Lake chikeng damde, nelitum pen kipuji pu abang ke lasi. Haladak ke ilitum manghudun nangne, lasi neli ale athe pi pulo. Si nelitum along ta akhei kaprek atum dolang apot la Sixth Schedule ateng pen tribal akhei angbong do apotsi aphrangsi neli pu akehai Anita madam alangliphansi apor piponlo. I give you time to speak. Thank you, press and media. আমি আজি বেছি surprise B নহয়। APHLC-টো ষ্ট্ৰং আছে, জানিছে এনেকুৱা একটা বস্তু আহিব কৈ কিনে আমি জানে। এতিয়া নতুন APHLC form কৰিছে কোৱাটো, it's a just self style APHLC হৈছে। J I Kathar 11 to years tai laga workers khan kam korise. Iman din pra kam kuri, kuri, kuri kene ahi kene tai khan jani ase, other parties khan to itia to weak hoise. Entire North East knows that APHLC is very strong in Karbi Anglong. Ei karne tai khan itia to upai nai, kiba ekta nohole aru ahibo baki. Itia ekta APHLC khulibo kali porohi, itu ekla nohoi, baki aru ahibo. Kintu ami eku tate bhoi kuribole nai. Amar APHLC tu J I Kathar, Angtong Ingti bilak kiman strong, hard work kuri, borkhon dile bi, rod dile bi, pahar upor jungle sob beraise. Itia juntu APHLC form korise, hente itu kuribo parisile? Were they, tai khan kunuba jagate enika organization te enika strong pra kam korise? Nohoi. These are all puppets of somebody. Aru apni khan nije jane, haribole party khan laga puppets khan he ase itu khan. Ha, tai khan ahi kene amar dukhiya manu, villagers khan dukh kuriya, itu khan ke sabole para manu nohoi. Itu tu, it's politics. Politics te kisuman politicians tu ase, kamabole jai ase. Kisuman politician ase, nijer desh karne, nijer manu karne patriotism tu dekhabole aha manu khan ase. Amar itia APHLC J I Kathar laga leadership, Angtong Ingti laga workmanship, ibilak aru amar party workers la workmanship para bishi bhal kam tu ki ase kole tribal unity ani dise, which is the most important. Itia North East, entire North East karne tribal unity important. Itu importance tu tai khan ani loise, itia tribal sob mili jaise. Itia tu tai khan, aji ami khan sob gas gasoni kuri kene kheti nirani kora pisot ki karne jap mari kene ekta APHLC kuribole bhabise? Itu ami khan amar manu bilak anpar ase jani kene, nohole ami ibilak ke confuse kuribo koi kene aha he ase. Eikarne ami sob mili kene itu confusion te najabi, J I Kathar laga leadership te he ami khan sob bachibo, ami khan sob unnoti hobo, itu te ase. Hanjanglangso press ক্লাবৰ সমূহ মিডিয়া পাৰ্চনকে আজি এটা বিশেষ কাৰণবশতঃ আমি প্ৰেছ মিট ৰাখিবলগীয়া হ'ল। আমি দুদিনমানৰ আগৰ পৰাই আমি পাই আহিছোঁ ছ'চিয়েল মিডিয়াত APHLC নতুন এটা দলৰ জন্ম হ'ব, এনেকা আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাইছোঁ আৰু আমি আচৰিতো হৈছোঁ। Already J I কাথাৰৰ নেতৃত্বত APHLC-য়ে আজি কাৰ্বি আংলঙত থকা যিমান STবিলাকক ইউনিটি কৰিবৰ কাৰণে আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ এৱাৰনেছ দিয়াৰ কামটো অলৰেডি এক তৃতীয়াংশ জনসমাজত গৈ আছে আৰু কৰি আছে আৰু APHLC-ক এক তৃতীয়াংশ জনসাধাৰণে আঁকোৱালি লৈছে। আৰু এই মুহূৰ্তত নতুন এটা APHLC দল খুলি আমাৰ জনসাধাৰণৰ মাজত এটা বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে এটা কুচক্ৰই, তেওঁবিলাকে হয়তো এইটো ডিচিশ্যন লৈছে আৰু আমি ইয়াক ধিক্কাৰ দিছোঁ, ইয়াক আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ। মই নেলছন মেণ্ডেলা হ'ব নোৱাৰোঁ। কোনোবাই আফ্ৰিকাত নেলছন মেণ্ডেলাৰ পপুলাৰিটি বা ৱৰ্ল্ডত পপুলাৰিটি দেখি মই যদি নেলছন মেণ্ডেলাৰ নাম লিখোঁ, সেইটো নহ'ব। গতিকে জে I কাথাৰৰ যিটো APHLC দলে যি কাম কৰি আছে, যি ইউনিটিৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, ছিক্স শ্বিডিউলৰ কাৰণে কাম কৰি আছে, আৰু সেইটো দেখি আদিবাসীয়ে হওক আৰু অন্যান্য খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলে হওক, আঁকোৱালি লৈছে বৰ্তমানে। আৰু এই আঁকোৱালি লোৱাতে কুচক্ৰবিলাকে, অৰ্থাৎ বিৰোধী দলবিলাকে, তেওঁবিলাকে এইটো সহ্য কৰিব পৰা নাই আৰু মানুহৰ মাজত বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে এই দলটো তেওঁবিলাকে জন্ম দিবলৈ লৈ আছে। গতিকে মই এই মঞ্চৰ পৰা মই বেছি ক'বলৈ নাযাওঁ। এই মঞ্চৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত, সমূহ কাৰ্বি আংলঙত যিমান আদিবাসী মানুহবিলাক আছে, তেওঁবিলাকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ যে এনে দলবিলাকক এভইড কৰিব লাগে। আৰু আমি অতীজৰ পৰা এটা অভিজ্ঞতা হৈছে, আমি কিছুমান দলক আমি ছাপোৰ্ট কৰি আমি বহুত বছৰ পিছুৱাই গ'লোঁ। আৰু সেইকাৰণে এনে দলবিলাক যদি আমি গ্ৰহণ কৰোঁ বা আঁকোৱালি লওঁ, তেতিয়াহ'লে আৰু আমি 50 বছৰ আমি পিছুৱাই যাম। গতিকে মই এই মঞ্চৰ পৰা সকলো।